Hola, ¿qué tal están? Yo soy Josdali del Rincón de Josdali y hoy les traigo unos looks con esta americana de leopardo. Esto fue un regalo de una compañera de trabajo que se llama Jin, que me la regaló el día de mi cumpleaños y de veras que aceptó porque es que me encanta. Yo soy loca por todo lo que es estampado de leopardo o de animal, eso que se llama ahora Animal Prints. Además que la podéis encontrar ahora en la página web de Zara porque es de esta temporada. Y también les tengo una sorpresa porque ya somos 620 suscriptores en el canal. ¡Yupi! Y ya que ustedes son tan fieles, yo quiero dar un detallito de mi parte porque sí, por felicidad. Entonces les voy a enseñar esta paleta que es de Pure, que es de labial, que es así. Miren los colores tan bonitos. Ay, que se ve el... Miren los colores tan bonitos. Esta mascarilla que no sé, me pareció súper bonita, así de animal. Es un zorrito. Y esto que es una belleza, que miren el estuche lo que dice. Dice Hello Beautiful. Qué bonito. Pero miren, tiene unas brochas, las sombras y contorno y colorete. Ese estuche es súper bonito. Lo vi, me fascinó y dije, para un sorteo, para este sorteo es muy fácil. Solamente tienen que estar suscritos en el canal, en el video comentar su nombre y irse a Instagram y etiquetar a 2 personas para que así vayamos creciendo mucho más. Y va a ser durante un mes. Así que bueno, les traigo 4 propuestas con esta americana. Además, la podéis encontrar en Zara en esta temporada porque es de nueva colección. Esto fue un regalo de una compañera de trabajo que se llama Jin. Así que empezamos.